Ҫак кунсенче Хусанта тхэквондо енӗпе Пӗтӗм Раҫҫей ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Енри 19 кӗрешӳҫӗ хӑй пултарулӑхне кӑтартрӗ. Хастар та маттур ачасемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Черет кӗнӗ. Тутарстан тӗп хулинче иртнӗ «Ылтӑн хӗлхем» ӑмӑртура Чӑваш Енри спортсменсем 3 пӑхӑр медале тивӗҫнӗ. Унта Раҫҫейри 27 регионтан 800 ытла ҫамрӑк спортсмен хутшӑннӑ. Шупашкар хулинче пурӑнакан Владимир Паденьков хӑйӗн пухмачне 24-мӗш медальпе пуянлатнӑ. Вӑл 41 килограмм йывӑрӑшра вӑй виҫнӗ. 11-ри арҫын ача кӗрешӳ кавирӗ ҫине улттӑмӗш ҫул тухать. Кунта ҫын хӗҫ-пӑшалсӑрах хӑйне хӳтӗлеме вӗренни килӗшет ӑна. Тхэквондо ҫапӑҫу тӗсӗ юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре те вӑй илсе пырать. Спорт секцийӗсенче 200 ытла ача хӑй ӑсталӑхне туптать. Вӗсенчен ҫурри Шупашкарти тхэквондо академийӗнче кӗрешет. Кунта ҫӗнӗ зал хута кайнӑ. Чӑваш Енри тхэквондо федерацийӗн пуҫлӑхӗ Евгений Мураткин палӑртнӑ тӑрӑх, ачаранах ҫак спорта килни чӑтӑмлӑха аталантарать, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӗрентет. Кӗлетке те тӗрекленет, ача хӑвӑртрах ӳсет. Чӑваш Ен те Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑрту ирттерме хатӗр. Ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗршыври чи маттур ҫамрӑк спортсменсем пуҫтарӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рена Гавилян.